Umor sungsukya bwrwi bwsano kharwi twlangnai paithago romjakha Kakrabon thanani police bai. Kwdwkma sal romwi kharwi tongmani paithago romjakha. Laithangjak cha salni horo abhiyan khwlaiwi romwi laikha. Umor sungsukya bwrwi bwsano khogwi twlang thanai Kakrabon thanani police bai romjakha. O patimung patimani laithangjak June talni 20 salmario Kakrabon thanani bising khopjaknai amchaio umor sungsukya bwrwi bwsano khogwi twlang thangkha Sonamura bwkhaste amchaio tongnai umor sungsukya chwla khoroksa. Achomsano bwsajwkno rutuk maya wngwi nok nukhungni bororok khlaikha thanao mamla. Kakrabon thanani police rok mamla yachakha, mamla number 33/2025. O mamlano yachakmani yagulo umor sungsukya bwrwi bwsano naituknani chenglaikha Kakrabon thanani police. Umor sungsukya bwrwi bwsano khoknai umor sungsukya chwla hasteni kwrwng kwrwng thaio kharwi tongmani. Police rok wairi wai abhiyan khlaibo a chwlano romwi maya paithago laithangjak cha salni horo Sonamura bwkhaste amchaio tongo hwnwi koktwma manwi Kakrabon thanani officer in charge OC Jayanta Malakarni twiphang bai police rokno logio twiwi abhiyan khlaikha tei romwi laikha umor sokjukya chwlano tei romwi tubulaikha thanao. Kerongni bisingtwi Dorbanogo tisajaknai sakha OC Jayanta Malakar. গত 20/6/2025 ইংরেজিতে আমাদের কাকরাবন পুলিশ স্টেশনের আন্ডারে একটা kidnapping case registered হয় এবং সাবসিকুয়েন্টলি এটাতে রেপ এবং পরবর্তীতে যে পক্সো অ্যাক্ট, এটা অ্যাড করা হয়। এবং এই just after commission of the crime, the FIR named principal AP, he was absconded. তো প্রায় দীর্ঘ 2.5 থেকে 3 মাস পর্যন্ত সে অ্যাবসকন্ড ছিল। তো yesterday night, on the basis of secret information, with the assistance of Sonamura police station, আমরা সোনামুরাতে রেড করি এবং যে এফআইআর নেমড যে প্রিন্সিপাল অ্যাকিউজড, তাকে আমরা অ্যারেস্ট করি। আজ আমরা তাকে মাননীয় আদালতে প্রেরণ করব। মামলা নম্বর, স্যার? এই কেস নাম্বারটা হচ্ছে কাকরাবন police station case number 33/2025। কত নম্বর বিএনএস? এবং বিএনএস এর যে সেকশনটা আমি আপনাকে বলে দিচ্ছি, সেকশনটা হচ্ছে 137 clause 2 oblique 3, clause 5 of BNS, and added সেকশনটা হচ্ছে 87/64, in bracket clause 2 M of BNS and 6 of POCSO Act. আজকে কি আদালতে তোলা হবে? হ্যাঁ, আজকে আমরা ওকে আদালতে পাঠিয়ে দেব। যিনি রেপ করেছে, ওনার বয়স কত হবে আনুমানিক, যে ভিকটিম? উনি অ্যাডাল্ট, 19 প্লাস। আর যে যুবক রেপ করেছে, ওনার? না, আমি যে অ্যাকিউজড, তার বয়স বলছি, এটা 19, এবং যিনি ভিকটিম, সে মাইনর। মাইনর।